ase, sabi. Etu para mari ase. Testing laga ase. Morning, sir. Thank you. Chief guest, it's actually, ira yo sanyaba. Guys, aji flag hoisting ase, bosti te. Yate president flag khan bishi uja para kile ase, ngi shirati. Ada nungyap nungi yale, ta aji ya angu sore. Guys, moi khan bosti te aji. Etu flag hoisting ase. Yate Dancing Club, CKL khan khara kuri kena ase. SK. Yutsirüti kang hajar yaba makyaba manga. Abüdongba Jisu Khrista suroba tsüti, pingba ko shajaba, ningsasha zinggeba la, hiba linga la khütoi roko, nührü apüm khyang, Abüdongba Jisu Khrista ninglanü, jingring amüla chüre. Yutsirüti sa apüm ningla, hiba ningsasha müzinggede, hila yarang, ihsa dikehrütinü, Abüdongba Jisu Khrista khyang anengse jonü, yukhya khüdu khüdu ta dangkhidangnangre. Amüiba Tsingrang, hajar nya makyaba manga kang. Kang yong sa nü Tsingrangba nü ihrü khümcho nü norocho nü khyang anengse jüre. Hiba tsüti pingba ko shajaba nengdang. Nü ihrü akang nü aziba tsacho müdhetsa. Nünü ihrü khyang ako jücho amüdhetsa. Nünü ihrü kukhi müwajücho amüdhetsa. Ihrü yangdong ko nitro müwajücho amüdhetsa. Nü ninglanü hiba ningsasha zinggede. Hiba ningsasha hitsü amüwanung ningsasha khüdu thsasohng. Hiba ningsasha pohki ihrü apümrü nü ningla künyang tanü mungde. Ihrünü nü nengdang yuzi thsachenung tsü nü Tsingrangba nü müwajüngba Jisu ninglanü dangkhidangnangre. Nü lümchore du thsaang. Amen. Au Tsingrang, atsurü Jisu Khrista, ko amünya amüsa asang ningla. Ih Mister Y John Pastor, Chimunger Baptist Lithronü, hiba pingba ko shajaba ningsasha hi zinggeh jüre. Hello, hello. Apüm te anyangya atsa chomshire hila. Ihsa shirü ajingba nüba deacon board ti, women pastor nüba dikelarüti, yanglih amsa sarüti, ko hila müyurüti, la nunglüm kere khüdu yaro, nührü apüm kang chiring chire, nührü apüm Jisu Khrista ninglang künyangse kihchore. Ihsa ade thapchi khyonungba ihnü thapchi kita. Engu ya, tan kya. 90 uba, Chimunger Baptist Lithro, Jisu suro flag hoisting thapchi 2025, shirü ajingba, Mister Y John Pastor CBL, ningsa shizingginung, date 23/12/2025, time 8 AM. Thapchi ichung, langnünung Christmas pümjirüti, anyüh adikeh dangkhidangnang Mrs. Atrila, Women Secretary, asang künyang khyüchoyu Mr. Akha Deacon, müya choreography Miss Caroline Friends, münga ala atsayu Mr. Setongmong GB, thürok khila Miss Alamdila. Thanye speech shirü ajingba kih achangka dangkhidangnang Mr. Liting. Ihsa ade thapcheh khyonungba hita linung, ihsa limih shutsanü tusü nguchinung ko chonü, ihsa ade program dikeh tsinung nengdang, adikeh dangkhidangnang, Mrs. Atrila, Women Secretary, abükyünü ade nohlüm khyonungba bekhyah jüre. Nurü aikya amüla khütoi shibülungnü liro Abüdongba. Ihrü akangti ko hiba limih tangti nünü müsachi ichang. Ko nyümong nyütong ayung hiba lingala künyangnü pingbanü shajanü wüde Abüdongba. Christmas thsati ground function thapchila, ladies team joliba Christmas pümjirüti hila shirü yingba ihsa pastor akhudiba nührü apüm khyang jingring jüre. Hila pümjirütinü information jücho kyo traditional thsataba langbaba jingki alu thsakiba ji atsanü jingki atsa chaba ro pingbati ko nyichirü hao thsarü khütoi hiba krang khang jingring jo krang hejiso ro thsare thanye December 2025 lanü Christmas challenge thsata adrong roko ta thsata ala khüdu lagi thsata choba nguchi khütang künyangre. Youth Union di ko recognize di apüm thsata roko ta thsaka atadi miri hiba thsata cho atadinü ihrü shiko ba mütsa ta ihsa kasha alongkiba atsauba ro jingbümde nührü nguchata nührü chahkiba di nguchochoba künyangchoba ta thsata cho müdire. Thünye langtinü dikehba adi nyümong khütoi tadi langnürütinü athletics ko thsata langbaba khütoi rungnüm lirnü hi apüm apümnü alu thsakiba di ta layonü mah apümnü thsata atsauba thsata pa ihsa thsatarü ko akhingbarü apüm amüwa ngunung thsa wünung konü ihsa apümnü dangkhidangnang linung konü hiba künyang koyula lagi de yore hiba thsata nga khütoi roko Christmas pümjirüti ninglanü künyang te thsatore. Abi khütang müba müding lingi sü ro hila ihsa flag khüdubi ningthsa shita singki ichangba tsingdhingde abinü künyangse khyüchochoba ihsa Christmas nü khang tu jünung mühle nü nüte künyangchoba da khüdu nü khang salam yire nü pümjila khüdubi yasong yire. Künyangre, ade program amüyo yangronung. Anyang yatsa. Tsingrangba Baptist Lithro, 90 uba, Abüdongba Jisu Khrista surocho, langye, tsatila, langnürüti, lede nü müinü liba, ko lede chingringchonü liba, hiba yangdiba lanü he kongpüranü nüko GPs di, Council Chairman nü konü, Council di, iyamüi yutsirüti, ko yutsilarüti, khütoi chanyang. Abüdongba Jisu Khrista amüi lümchehnü. Abüdongba Jisu Khrista hechinungba. Abüdongba Jisu Khrista ihsa lümlong la shiking la surosohnungba. Chanyang hiba shajanga la khütoi ronü liro. Ade sümülo za hila ibede yaba. Shajarüti khütoi. Nührü nguchi, amüling, khütang lingyesa, hiri apüm bichungba, Abüdongba Jisu Khrista khyang chingringchonü, hila khütoi royaro, nührü apüm yang, Jisu Khrista amüi salam seyochere, o nührü apüm te Merry Christmas akhu seyochere. Hiba nyümong amülala, ningthsa she khüdu zingkenungba. Christmas pümjirütinü, yanglih amüla jüchonü, Abüdongba Jisu ninglanü, künyangsenü shemüsunü yare. Yukhyah khüdu ihsa yutsirüti apüm te, chomüchi konü, zikanung. Gari müyaro yale, ko gari müyala. Nührü tsinü müko liba, hon ko taripi hütsüla zele, ih yucho kabo khanglang, dikehrütinü hütsü jünung, apümrünü hütsü khyüchoba, Abüdongba Jisu Khrista chahnü amüwa khyünungba, hütsü khüdu chomüchire. Biblical term aichinü, ningthsa shehi zingkeba tsü ya hita du zingkerüba mah. Ta hiba ningthsa she zingkeba hi, Abüdongba Tsingrangba ihsa akang la azeba amüdhethsa. Abüdongba Tsingrangba-nü ihsa khyang akoh jücho amüdhethsa. Abüdongba Tsingrangba-nü ihsa khyang yanglih jücho amüdhethsa. Ko ihsa yudsirüti müchangnü sirütaba, mahkhang la müchangnü sirütaba amüdhethsa, hiba ningthsa shehi tsü zingkechoba, biblical term aichi ihsanü ngure. Hiba ningthsa she zingkeba hi, yudsirüti lümlong khüdu, lasih khüdu, kheh khüdu, ayorüta thsachoba, shuko amü anyüdingla, yudsirüti lümlong khüdu, kheh khüdu thsacho amüdhethsanü, hiba ningthsa shehi tsü zingkechoba, biblical term aichi ihsanü ngure. Hütsünü, Abüdongba Tsingrangba-nü, Abüdongba Jisu Khrista khu ihsa khyang, amünyi arüba, apüm lanü lichehnü, akoh jücho amüdhethsanü, ihsanü, hiba ningthsa shehi zingkere. Hütsüeko, hiba kang hajar nyüba, mükyüba münga kang, Abüdongba Jisu Khrista suroba tsüdi, hiba ningthsa she pohki ihsa apümrü mungde. Tsingrangba-nü ihsa akang la tu nguchicho ihsa apümrünü lümli dhingnungba tsü atsalang. Tsingrangba-nü nührü kukhi la tu nguchicho. Tsingrangba-nü ihsa lithro khyang tu nguchicho. Ihsa yangdong khyang Tsingrangba-nü tu nguchicho. Hiri apüm ihsanü lümli dhingba, retrospect thsaba, Tsingrangba khyang anengse jünungba, ko Tsingrangba neng hechinungba tsü khütang atsalang. Let us not just celebrate this Christmas, but let us make a new commitment in Christ. Ihsanü hiba tsüdi hi tsü ya hita du mungba tsü mah. Ta Abüdongba Jisu Khrista la ihsanü Tsingrangba jingte anyingchoda asi khüdu külüpnungba tsü te atsalang. Hiba 90 uba Jisu Khrista suroba tsüdi ihsa yonü tingki tsü anyemüyangnung nguchi yuzi thsaba bekhyah. Hiba nü tingke pohki, ko hiba ningthsa she pohki, ihsa apümrü hiba tsüdi mungde. Ihsa apümrünü Tsingrangba jingte anyingchodaba asi külüpnung, ko ihsa tsü Abüdongba Tsingrangba rü nengdang yuzi thsarü khüdu khüdu thsakhangla, hiba tsüdi mungba tsü ihsa apümrü nengdang amüwa thsanung enü konü. Hiba yu akhikya khu, shibülung lirüti apüm te chehchore. Tsingrangba-nü, hiba kang hajar nyüba, mükyüba münga, Jisu Khrista suroba tsüdi, kang ahi, ko kang asi tsüdi hi, ihsa apümrü nengdang amüwanung thsasong. Merry Christmas. Thank you. Chi hau thsaro, kang mükhu ihsa lithro ko Christmas nührü te tsiode, ihsa lithro ko Christmas lede nührü khyang tu jünung mülire tanye. Nührünü, ihrünü tside, nührünü künyangsehnü ro, jingringchonü ro, tsüdi lang yesohchoba, nührü te akhudiba tsü chomüchire, ade khüta nührünü, jingringcho lede, tsüdi lang yesohro, aronung kang la sü, bekulang sü, nührünü ta, trele atsa thsanüba, nührü te sita khüdu chomüchire, hila chanyang, müyurüti, nü nyitsarü khüdu ro, tsüdi lang yesohko, nührü te sü künyangre, hila ihsa ade shi. Ihsa te dangkhidangnangre. Hallelujah, akang Abüdongrü Tsingrang. Nü atsa nü akhangcho nengdang ihrünü mütungla nü khyang anengse jüre. Müwajünü liba kang hajar anyüh mükyüba münga kang January tarik khüdulanü yaka pohki liba ihrü langnürüti, müyurüti, aza azi atümungnü hiba nyümong, hiba nyümong nengdang, nüte phamüling thsanü, nüte dangkhidangnangnü rochoba, nünü bekhyah atsa, nyümong atsa ihrü khyang müwajüde. Abüdongrü kang Tsingrang ihrünü mütozah khyang anengse jüronung nü he, Abüdongba. Hiba nyangya atsa nünü bekhyah atsa nünü müwajüba. Hiba nyangya nengse sho khüta ihrünü timüsucho. Abüdongba. Hun sünü ate kya li ya da. Hun sü ate kya li. Hun itiya mari ase. Gari charta te phota pokhi ase koise. Etu tu itiya mari ase. Sabi. Suna itiya mari ase. Etu Chimunga bosti te tin party khan ase. Etu leader ase. Kinika mari ase, dikhai dibo. Ekdum interesting. Etia chief guest bi etu khan log kuribole ahi ase. Morning. Etu tin party khan ase, moi khan Chimunga bosti te. Etu bishi interesting pra mari ase, sabi. Etu pra mari ase. Etu bishi interesting laga ase. Sabi. Etia toh tai khan khatam hoise. Jai ase aro dancing club khan kinika kheli ase etu khan sai sabo. Sabi. Sabi. Gari te pokhi kena. Gari te pokhi kena. Khilai thaki ase. Etu khan ke di ase. Sikhel Dancing Club. Sikhel. Alap andhera ase. Sun olta te mara pra. Sab etia clear ase. Etu Chimunga bosti te Sikhel. Khel. SK khan dancing club ase. SK, Chimunga bosti te SK. Hi Chimungrü Semükubung yungrü nyichirü mülung lile. Semükubung yungrü nyichirü mülung. Etu moi khan bosti te VDP secretary ase. Morning, sir. Aisha na. Kamde koishe, ita to. Ri chungdorü hao tsala lile. Morning, sir. Sanya yo chief guest itsa she, ira yo sanya ba. Kanya rena sanya ra sa. Merry Christmas to all of you. Thank you so much. Ita to milai kena kheli ase. Yo da ba nyishi yale. Hiba Semükurü nyichirü ko hao tsala yo da ba nyishi ni yale. Deacon board ti yangla. Jimong la deacon ti lile here. Ire yangla deacon ti here lile. Arama yete deacon lile. Hello. Hao tsarü nyi chirü yo taba. Nyi yale. Deacon rü lile mi. Guys, aji flag hoisting ase, bosti te. Yate Christian flag khan bishi ucha para kheli ase. Nyi shirti. Ada nongyap nangki yale ta aji ya angu sore. Leader tu etu ase. Nyi chirü yo la na ba de lile.